Наступны прыпынак — плошча Незалежнасці. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Я пазарус. Пры ўваходзе ў транспартны сродак здымайце заплечнікі і перавозьце іх у руках. Прыпынак — плошча Незалежнасці. Наступны прыпынак — Валадарскага. Наступны прыпынак — Валадарскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уважаемые пассажиры, проходите, пожалуйста, в середину салона и задерживайтесь возле дверей транспорта. Прыпынак — Валадарскага. Наступны прыпынак — плошча Свабоды. Наступны прыпынак — плошча Свабоды. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак — плошча Свабоды. Наступны прыпынак. Наступны прыпынак — Палац спорту. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак — Палац спорту. Наступны прыпынак — гасцініца «Юбілейная». Наступны прыпынак — гасцініца «Юбілейная». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Прыпынак — гасцініца «Юбілейная». Наступны прыпынак — музей гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Наступны прыпынак — музей гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уважаемые пассажиры, чтобы избежать падения во время поездки в общественном пассажирском транспорте, держитесь за поручни. Ну, сегодня Музей Вялікай Айчыннай вайны. Потому что, ну, пока дома будем, сами понимаете. Что ж я к 3 Наступны прыпынак — Гвардзейская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Паведамляйце пра рэчы, якія знаходзяцца ў салоне без нагляду, вадзіцелю, а таксама па тэлефоне 102. Прыпынак — Гвардзейская. Наступны прыпынак — Камсамольскае возера. Наступны прыпынак — Камсамольскае возера. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уступайте места для сидения пассажирам с детьми дошкольного возраста, берегите женщин, инвалидов и пожилых. Прыпынак — Камсамольскае возера. Наступны прыпынак — Рэспубліканскі цэнтр тэніса. Наступны прыпынак — Рэспубліканскі цэнтр тэніса. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, праходзьце, калі ласка, у сярэдзіну салона. Не затрымлівайцеся каля дзвярэй транспарта. Прыпынак — Рэспубліканскі цэнтр тэніса. Наступны прыпынак — Футбольны манеж. Наступны прыпынак — Футбольны манеж. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уважаемые пассажиры, выходя из транспортного средства, не забывайте свои вещи. Сообщайте про вещи, которые находятся в салоне без присмотра, водителю, а также Прыпынак — Футбольны манеж. Наступны прыпынак — Купцы. Наступны прыпынак — Купцы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак — Купцы. Наступны прыпынак — Вясёлкавая. Наступны прыпынак — Вясёлкавая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак — Вясёлкавая. Наступны прыпынак — Універсітэт. Наступны прыпынак — Універсітэт фізкультуры. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Універсітэт. Наступны прыпынак. Мінск-Арэна. Наступны прыпынак. Мінск-Арэна. Осторожно, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Мінск-Арэна. Наступны прыпынак. Пасёлак Піянерскі. Наступны прыпынак. Пасёлак Піянерскі. Осторожно, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Пасёлак Піянерскі. Наступны прыпынак. Нарачанская. Наступны прыпынак. Нарачанская. Осторожно, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Нарачанская. Наступны прыпынак. Дыспетчарская станцыя Вяснянская. Наступны прыпынак. Дыспетчарская станцыя Вяснянская. Осторожно, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Дыспетчарская станцыя Вяснянская. Канцавы прыпынак. Калі ласка, пакіньце транспартны сродак.